Hola amiguitos, bienvenidos a Juegos, Juguetes y Sorpresas. Aquí les traemos un juego de árbol de monos que se llama Palmera de Monos y ganará la partida el que menos monos tenga. Bueno, ¿queréis que abramos este juguete tan guapo? ¿Sí? Pues venga, vamos allá. Mirad, trae una asa para que lo podamos coger, mirad. Es de color azul, súper guapo. Vamos a poner las piezas así. Esto es para que hagamos el tronco del árbol. Aquí tenemos la copa de la palmera. Aquí la base donde caerán los monos. Y aquí los palitos, los monos y el dado. De muchos colorines. Y en este juego se pueden jugar a partir de 2 personas y es a partir de 4 años. Bueno, pues ahora vamos a montarlo. Bueno, pues ya lo tenemos montado y ahora vamos a echar. Ahora vamos a abrir los palitos, los monos y vamos a sacar el dado y a colocar los palitos. Vamos allá. Chicos. Vamos a sacar los palitos. Bueno, vamos a empezar a poner palitos. Mirad qué guapos. Tenemos palitos de color azul, de color verde. De color naranja. Aquí están todos los palitos. Entonces tenemos que ir poniéndolos por los agujeros, que luego los monos aquí se agarrarán para no intentar caerse al suelo. Así, mirad. Hay que pegarlos en 2 agujeros para que no se caigan. Así. Vamos a ir poniéndolos todos y luego echaremos los monos. Para poder ir haciendo. Y luego habrá que sacar los palitos con mucho cuidado, pero claro, tenemos que sacarlos del color que nos salga en nuestro dado. Sí, y como habéis oído, quien menos monos tenga Es el que gana. la partida. Y entonces vamos a ver quién ganará. Sí, vamos a verlo. Tenemos que meter todos los palitos en los agujeros. Sí. A ver. Ya nos faltan poquitos. Para terminar de montarlo. Pues ya está, amiguitos, ya tenemos todos los palos metidos. Ahora solamente tenemos que coger los monos, echarlos por aquí arriba. Y se quedará cada uno en un lado. Los tenemos que echar con mucho cuidadito, que no se caigan al suelo. A Para que ver. se puede. Muy bien. Los volvemos a echar. Siempre nos sobrará algún palito que tengamos aquí de reserva, por si se nos pierde alguno, los podamos poner. Entonces ya hemos echado todos los monos. A ver. Muy bien, ya los tenemos todos. Y aquí tenemos el dado, que salen los colores, ¿veis? Está el azul, está el naranja o el verde. Y como siempre, empezará a tirar el jugador más pequeño. Venga, a ver, ¿qué color? Naranja. Naranja. Hoy que no se ha caído ningún mono. Bueno, pues ahora, a ver, me ha salido el color verde. Vamos a quitar con mucho cuidadito un palo de color verde. Ay, qué suerte que he tenido, que tampoco me ha salido ningún mono. A ver. Otra Color vez el naranja. naranja. A ver, con mucho cuidado. Muy bien. Ya a mí me ha salido el color verde. A ver. ¡Uy, qué miedo! A ver, a ver. ¡Ah!
Me han salido 2 monos, se me han caído. Bueno, no pasa nada. Vamos a cogerlo y nos los guardaremos aquí. ¿Veis los monitos? Qué chulos que son. Todos sabéis que a veces a algunos les se pueden caer, pero luego al otro les se podrían caer más. Venga, tira a ver. Naranja otra vez. Aquí tenemos el color Se ha naranja. caído uno. Bueno, a ver, me toca a mí tirar. Me ha salido el color verde. Y ahora tengo que coger el palito de color verde. A ver, con mucho cuidado. A ver, a ver, a ver, a ver. Mirad qué suerte he tenido. No me ha caído ni un monito. Te toca Azul. el color azul. No me Uy, ha casi, salido casi. ningún mono. A mí me ha salido el color naranja. A ver, vamos a quitar este de aquí arriba de color naranja. Ay, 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 que se van a caer. Se me han caído 1. Aquí está un monito. Y ella va perdiendo. Pues sí, porque yo tengo 3 y ella tiene 1. Y el que menos monos tenga, sabéis que gana la partida. Y ahora me toca. El color naranja. A ver, muy bien. Me ha vuelto a salir también a mí el color naranja. A ver. Este. ¡Uy! Otro monito. Me ha tocado. Ya llevo 4. Te toca. El color azul. Oh, un monito te ha tocado para ti. A ver, a mí, chicos, ¿cuál me toca? El color naranja. Y esta vez no se me ha caído ningún mono. El color naranja otra vez. Pues hay que tirar otra vez porque ya no nos quedan más de color naranja. El color azul, muy bien. A ver, uy, ninguno. Me toca el color azul otra vez. A ver. ¡Hola! De momento voy ganando yo. Sí, porque se me han caído 4 monos. Madre mía, tengo un montón ya aquí. Te toca tirar. El verde. A ver. Un monito. Un monito para ti. Muy bien. Ahora me toca a mí. A ver qué color me sale. El color verde. A ver. Otro mono. De momento también sigo Pues yo ganando. llevo ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 monos. Llevo ya. Yo 3. Te toca tirar. Naranja. Nada, porque no tenemos más palitos naranjas. Tires otra vez. Ya. Azul. Muy No bien. me se ha caído ningún mono. A mí ahora el color verde. A ver. ¡Ah, qué suerte! Ninguno. El color 1. Para ti. A ver, a mí el color verde. A ver, el color verde. Ninguno. El color verde. A ver, ninguno. ¡Qué suerte! Me toca a mí otra vez. El color verde. A ver. Oh, Dos 2. monitos. Venga, te toca Y tirar. ahora ya solo nos quedan azules. El verde pues se vuelve. Bueno, pues muy Azul. bien, azul. Oh, 2 monitos. El color azul. A ver. ¡Uf! Aquí ya con todos estos he perdido. Me han salido 7. Sí, pero aún queda uno. Pues voy a tirar, a ver. El naranja se vuelve a tirar. El verde. A ver. Así. El color azul. Venga, cógete ya el último. Muy bien, que te ha tocado para ti. Y ahora vamos a hacer un recuento. A ver, A ¿yo ver. cuántos tengo? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8. Y yo tengo 22 monos, o sea que has ganado tú. Bueno, amiguitos, espero que os haya gustado el vídeo. Si os ha gustado, no olvidéis suscribiros a nuestro canal o hacer clic en me gusta y compartir. Hasta luego. Muchos Adiós. besitos.